Чӑваш Енри 27 проект «Эпир пӗрле» тӗнче шайӗнчи премийӗн регионти тапхӑрӗнче палӑрнӑ. Унта хутшӑнма кӑҫал республикӑра пурӑнакансенчен 128 заявка ҫитнӗ. Чи лайӑх пуҫарусен авторӗсем федераци шайӗнчи ӑмӑртура тупӑшӗҫ. Мала тухакансене раштав уйӑхӗн 5-мӗшӗнче Мускав хулинче чыслӗҫ. Тӗрев укҫин грант фончӗ 90 миллион тенкӗпе танлашать. Пулӑшӑва тивӗҫ хастарсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Регионта ырӑ тӗслӗх кӑтартакан яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ кунсерен йышланать. Ку савӑнтарать. Пирӗн волонтерсен юхӑмӗ федераци шайӗнче те курӑмлӑ ӗҫсем тӑвать. Чӑваш Енре 400 ытла волонтерсен пӗрлешӗвӗ. Вӗсенче 68 пин ытла ҫын тӑрать. Ӗҫӗ тӗрлӗ енлӗ ырӑ тума кӑмӑл пуррисен, аслӑ ҫулхи ҫынсене, сусӑрсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Кирек мӗнле ырӑ пуҫару та хавхаланӑва тивӗҫ. Хӑҫан ӑшӑ сӑмахпа, хӑҫан укҫа-тенкӗпе, хӑҫан курӑмлӑ ӗҫпе, терӗ вӑл. «Мы вместе» ятлӑ премине эпӗ нейропсихологи пӳлӗмӗ тӑвас тӗллевпе проект ҫыртӑм. Ку проект йывӑр тарах ачасем валли пулмалла. Эпӗ халь те психолог пек ҫак йывӑр тарах ачасемпе ӗҫлетӗп. Анчах та нейропсихологи пӳлӗмӗ пулнӑ пулсан пире тата ҫӑмӑлрах пулӗччӗ ҫак ачасене пулӑшма. Мана ҫакӑн пек пулӑшу ҫамрӑксене пани питӗ килӗшет. Эпир пӗрле тӗнче шайӗнчи премине Раҫҫейрен пурӗ 40 пин ытла заявка тӑратнӑ. Гражданла патриотла, вӗренӳ, культура, экологи тата спорт темине уҫӑмлатакан проект пуринчен ытла пулнӑ. Тӗрев укҫи проект пурнӑҫлама пысӑк пулӑшу кӳрӗ. Мария Шагарова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.